e noi facciamo questa canzone di far tutt'assieme ora che va adesso non so perchè sei a specchio ok Luca aspetta volevamo cantare la canzone di Natale era perchè non lo stai tutti ah occio oh aspetta ma è serio ogni tanto che come sei che ho fatto questa canzone ho avuto la base oh mettite mai scarse la tua quella del ferro che bello che figlia allora dai dimmi allora noi vogliamo fare una canzone di Natale noi tre con il grande iron e il grande botte e il poeta di Natale con la slitta di Babbo Natale e con la r la possiamo fare anche adesso o più avanti come volete voi no ma volevi fare la canzone di Natale volevi cantarla eh non so come fa te vedi Modrio ti dà la carta e penna la scrivi adesso una roba veloce no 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 quella tu vorrei cantare prima come stiamo eh mettiamo un tito cosa che mette eh ma ti canta come si senti qua come no? eh non si sente tanto il microfono ma dov'è che prende da qua? qua qua vabbè vieni qui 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 prima ci si sente come prende da qua eh sono qua eh è verso qua eh vai cantiamo jingle bèj jingle bèj la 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 hey jingle bèj oh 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 merry christmas oh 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 consecno un po' di regali li volete siiii Figuramente Vabbèi salutiamo Buon Natale Buon Natale E' un fissi anno nuovo Ciao Sono qua Sono sparito